Oke guys, kali ini kita lagi pendampingan ambulan. Sepertinya dari unit polisian tadi jumpa di jalan. Dan tujuan belum tahu, mungkin nanti driver memberi kode. Kiri pak, kiri bang, terima kasih.
Woi. Aduh, ada aja ya. Dan kemungkinan kurang tujuan ke Terimakasih. Pak, terima kasih Pak. Terima kasih Pak. Terima kasih Pak. Pak, kiri Pak, kiri Pak. Terima kasih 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 Pak.
Oke guys, ambulan menuju ke Terimakasih Medan. Sekian dari video kita hari ini. Stay tune terus di channel Langsung untuk tetaplah di jalan kebaikan, and see you, bye bye.